Saha maa chaŋya pam. Di zuɣu teeri dɔn kpe ŋɔ ka biɛɣu neei, ka ti tuɣi soli. Bee wula ka yi? To, ai di ka yɛtɔɣ shɛli. Ka chɛ saha maa shɛli chaŋya ŋɔ. Naam. Yɛrigiya binyɛra maa kpe ka ti. Naawuni sunsuuni m-bɔŋɔ. N ti tɛhi ni ti ni niŋdi binshɛɣu maa, wahala n-nyɛ li. Ti ni niŋ binshɛɣu ŋɔ maa bɛ di zaŋ di zaɣ bila n-wuhi ti dunia ŋɔ Naawuni zuɣu ti naan ku mali paɣibu. Saha shɛli kam Din tuma n-dɛn nyɛla Naawuni jɛmbu. Daadam ka dum dunia yaɣa nti paai shɛtɔɣu. Ti ni kuli chani niŋdi shɛm ŋɔ maa zaa di yɛn sabimi ti shɛtɔɣu ni dama. Di zuɣu shɛtɔɣu ni bi dira. Shɛtɔɣu lan ka tuma. M pahila tinim ban chani niŋdi daɣu. Shɛtɔɣu ka dim dunia yaŋ zuɣu nti pahi afa so ŋun niŋdi wa'azi. Naawuni yɛli ti ku a ni shɛli din mali jilima ŋɔ puuni. Ni o tawasaw bil haq wa tawasaw bis sabr. Ni ti yɛn taba ni yɛlimaŋmaŋli. Yin daadam a ku yɛn yɛli li ni a mabia ni a yɛlimi o yɛlimaŋli. Daana Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam din daa niŋ ka o chani niŋdi da'awa maa. Chɛfurinim daa kpuɣi o la duhi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala. Di zuɣu Kpaŋ ya yi maŋa. Ni paɣaba ni bihi. Ka di nyɛ gogalisi zaŋ ti ya. Kpaŋ ya maŋa ka yi zaɣa bebu ni zaŋ chaŋ ti daadiini ŋɔ polo. Bɔ tahili ka n yɛli lala? Daadam paɣa ni a be o ni tooi kpɛhi bɔ? Dindee niŋ ka a zaɣa ka o daadiini polo. Afa. Naam. Bismillah. Ka bɔɣi yi chani niŋda? Bɔhima maa ni niŋ Ti chanimi tumdi Naawuni ni puhi ti ni ti tum tuun shɛli dunia ŋɔ ni zuɣu. Dama Naawuni yɛli ti Alkur'aan ni, Wa maa khalaktul jinna wal insa illa liya'budun. Ni ŋun Naawuni bi nam daadam bee alizini ni binshɛɣu zuɣu pahila o jɛma zuɣu. Di yuya pam ka n nya kamani n ŋɔ maa. Ka ti nya Yesu ŋɔ. Di zuɣu di niŋ ma suhupiɛlli pam. Yuli ya biɛhigu puuni, ŋuni n-lahi diri wahala? Kamani yi ni chani gindi diri wahala shɛm ŋɔ maa. Afa! Yi di saɣi n naan sɔŋ ya. Ka yi ku di dunia ŋɔ hali yi ni bɔri binshɛɣukam, liɣiri, buni, loorinima, yiya ka a bɔra, binshɛɣukam dunia ya ŋɔ m malli ni ʒiya. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Eh, apa? Ka dunia zuɣu ka ti yina. Ti yim na chiyaama zuɣu ka ti yina, ti bi yina dunia zuɣu. Sɔhibiɛɣu ti ni yɛn labi gbali shɛli ni ŋɔ, dini n-tiɛhi ti ka ti shee. Afa a mi maŋ ninvuɣ so ŋun yɛri ma. N wahi. Bɔmbɔŋɔ. Bɔ n-lee bɔŋɔ? Ka ŋun maa zaa ka daa yi jɛli. Ni ti ni bi bɔri dunia bini. Yi je. Yi je. Yi je. Eh, ti je. Yi je. Eh, ti je. Yi je. Yi bi bɔra. Naŋgban veebula ka a bɔri ni n yɛli ni ti je. Di ŋɔ ni chaŋ, ŋun ti bɔr o m-bo n-shee. Mini ya tin ku mali shɛli gbunni shɛtɔni m-bala. Fiila ba kɔkara di. Dunia ko wuti ma. Naawuni dunia ko wuti. Daadam kam ŋun mi doli dunia, Naawuni a ku tiri. Di zuɣu mi ka soli zaŋ niŋ o suhu ni. Shetani m-bala. Ti gooni so yi ŋun kam yɛn dɔŋ o maŋ ka o ni a'uzu billahi mina shaitani rajim bisimillahi rahmani rahim ka ta a'uzu bi kalimati llahi taamati min shari ma halak Zambia ka dɔni. Bɛ yɔhi shɛtɔɣu ni o tooi kana ti biri. N zuɣu ti gbihi sokam dɔni. N yaba, a daariziki maa zuɣu ka n kamaana. A ni yɛli ma, Man bɔra. Lɛm maa nyaaŋa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم Ba sa kansa. gɔrim bɛ wala na ni soli jɛlinsi soli jɛlinsi n paɣaya n shɛhira nasara biɛni din lee ku chɛni biɛla biɛla lala n ku yɛn nyɛli ka adiini maa ku yɛligira sokam yɛn niŋla o tariga ka chɛŋ Ni daa Anabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam din daa niŋ ka Anabi tila shehu na lala Qur'an ŋɔ tari ka chɛ ka zaŋ zali afa nima lala ka afa nim gba na yɛn niŋda hali Naawuni saha paai ka o chaŋ. Di zuɣu ni ku yɛliya biɛɣu ka ni ku kpahiri zuɣu ni binshɛli kpaŋsiya naafila shɛtɔni nabiɛri zooya pam shɛtɔni zooya afa abdala Naam afa kpɛma. Kaman maŋa Kpaŋsi naafila kpaŋsi naafila zuɣu naafila to ka zuɣu ni lɔbu lɔbu noli noli naafila kpaŋ maa ka a zuɣu saha shɛli kam ka a ʒiya ka alibarika bɛ a ni. Musulin ka dib dunia yaa ŋɔ zuɣu pahi shɛtɔni di zuɣu afa akram di so paligiya pam ni ti mi ka yi chaŋ kana Ka yɛltɔɣa shɛli ka di nyaŋ ŋɔ n paɣaya amaa fa abdala n kpahiri a zuɣu ni eh zom dabiɛm Afa naa din suhigu. Afa n di yɛn suhi a mi ti ni chaŋ ka kuna ŋɔ maa zaa n dapali ka alaafee ka di mali yaa pam to ka n di bɔri ni n zaŋ dabisa ŋɔ maa n ni ku suhi a ka di ti ma soli dabisa ŋɔ maa ka n di na niŋ zaɣ biɛla ni bana di yi niŋ ka tari ka o yi nya alaafee ka n lahi yina ka ti tuhi chandi maa ka n ku yɛn yɛla domi maa mi ti ni be hali shɛli puuni gbaali maa kani dinzuɣu ka n ku yɛn suhi a ka yɛn niŋ zaɣ biɛla n niŋ zaŋsim biɛla niŋ bi ni o nya alaafee ni a nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn pahi lahi tuhi ti chandi maa. Naawuni deei n suhigu. To, m malila yɛlimuɣisirili zaŋ kana ti chandi ŋɔ maa polo. Lala yɛlimuɣisirili maa mi nyɛla ti ni chani lala chandi ŋɔ maa m paɣa suhu bi yuli. To ka di muɣisi o hali afa ka o ti zaŋ n yɛltɔɣa ti ti n laamba ka m bi mi ni yɛn gbaai shɛm domi shimaŋmaŋ di nyɛla din muɣisi ma o ni yɛli ma li. Ka n yɛn zaŋ sɔŋ a ka a nya nya wula ka ti yɛn kpe din ni. Naawuni di n suhu. Di ka taali din kana kpɛri puuni n yilo n yɛl o Naawuni yɛtɔɣa. A wumya bee? Eh? Dinzuɣu chɛ ka a suhu ʒiya. Man baɣa ka a ni a ni mɔɣisi a noli ŋɔ n-wɔrisi a noli ŋɔ n-ku do a ni do shɛli polo ŋɔ sheegi do bɔɣu n-daa yi ku puli la sheegi Ka laa man ka paɣa turi shɛm adiini zuɣu binshɛɣu din saya n-tim alijanna ka paɣa ti tooi ku nya yiko hali nti turi ma adiini zuɣu. Chɛ o baŋ m-mo ka o baŋ adiini zaashee di dariza ni nyɛ shɛli. Chɛ ka o baŋ yaa ni Naawuni mini o tumo bi gar o ka a ni tooi ti nyɛvili di zuɣu. Ka bɛ ni diɛmdili ka a niŋ maa o, o mi pa chirisira a maa. Chɛ o baŋ ni ninkpiinsi ka o niŋ maa. Wum o ka o baŋ yi so n-ka dunia yaɣa zuɣu n-ni tooi yɛl a ni a chɛli da'awa ni. Chɛ o baŋ a imaani ni paai luɣ shɛli polo. Ka dɔɣi n-do yi ni. O gba kpuɣila fibu o ni yi neegi o ni baŋ a ni yɛr o yɛtɔɣ shɛli maa. Mari ku tooi kpuɣila fibu. Ka ku tooi ku daɣu tuma ka chani ni o Koi, ustaz a ku ma wo. Ninsal ka ninsal nyɛvili ka ti shɛm maa ka lala ka n di yɛra maa n di yɛla yaa fiɛŋ ŋɔ o ni yi neegi a mi ku o ma a ban nuu kani a ni su a chia na ni ʒini ku ninsala a mi bɔhi ni a di o nyɛvili a san su a chia Salamu alaikum. O ka bɔra. A ni wula? Naam. Wula alaafee? Eh, alaafee. N bɔri a mi ka kpɛna maa. N bɔri maa. Wula? Paɣa n suɣulo ti paai n duu. N paai duu? Ɛɛn. Wula n pun mi a mi ka m mini a kpe a duu? Paɣa n suɣulo ti paai n duu. A mali shɛli ni a yɛli a yɛrimi ka che ban ku tooi kpe duu. To, di ka taali. Zuŋɔ dabaayi ka o bala ka n doli lihira. Ka ni kɔŋ ni yɛn yɛli a shɛm. N suhu gbaaga. M pun bi mi a luɣ shɛli polo, ka a ti kana ti diri ma fiila la. Ustaz, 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 a ba a zaŋ o yuma lan bala, a zaŋ o yuma lan bala daawa. A ni ku chani niŋdi daawa a na mi n-kuli nyɛ paɣisaribila laɣi. To Naawuni yu a maa, ŋɔ maa ŋuna ka zina ka a yɛn niŋ maa. Naawuni pili o bahina yaa ni a ti zaŋ o lɛbi a daamiliya paɣa, a mi bi niŋ o zina, a ku tooi nya o. A bi mi ni mani m-pa ka daarisiki maa. Zaŋ ma lɛbi a suma, ka n zaŋ a daarisiki ti a. N ku tooi zaŋ a lɛbi n suma. A mi ku tooi gbubi n daarisichi. Doli ma tabili. N nyɛla ŋun yɛn zaŋ a daarisiki ti a. N ku tooi dihi a tabili. M mini a bi ŋmani taba. Doli ma tabili. A daarisiki nyɛla din be n sani. Ka n zaŋ a daariziki ti a. M bi saɣi a ku tooi tim arizichi. A mi ku tooi gbubi n daarizichi. Ka nyini ka m bɔri maa. Jurima tabili. Yaa jurima tabili. Afa Aziz. Afa Akram. Ni a suhiya a mi daa dua paliya. To amaa. Afa. Afa Aziz. Afa Aziz. Ka baani. Afa Aziz. Waɣa bɔra. Bɔra laɣiri. A ni nya laɣiri, a ni birigi. Afa, kaman ka laɣiri ka bi birigi, ka ti nyari laɣiri ka birigira. Aai, n ku birigi. A ni birigi. N ku birigi. A ni birigi. N ku birigi afa. A ni birigi. Afa n ku birigi. Laɣiri ka n bɔra. Laɣiri ka a bɔra. O wuɣimi a nuhi zuɣusaa. A yi ni bi tim a niŋ sani. Ka a chani ni ka a be. A suhu chɛ ka n nya a. Lamina ka n nya a. Afa. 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 Ka wula m-bala. Ka wula m-bala. Yimsa a ni chaŋ shɛm ka a doya yɛra ko. Alaafee. Zahali m-bala. Zahali? Zahali, dolima.